Meie töö, mis metskonnad teevad, see ongi sisuliselt metsavahi töö. Me käimegi metsas, me vaatame üle, mõõdame need andmed metsas ära, vaatame metsa, mis mets on, mis puuliikidega tegu on. Siis pärast sisestame need andmed arvutisse. Tegelikult me teemegi seda sama tööd, vahendid on muutunud, tehnoloogia on muutunud natukene. Tänasel päeval on meil juba mobiiltelefonis sisuliselt metsaandmed kaasas, mida me saame kasutada oma töös iga päev, vaadata, kus kohas me oleme. Kui vahepeal võib tunduda, et metsa raiutakse seal, kus juhtub ja või kust kõige lihtsamineste kätte saab, siis see, saan öelda, et see ei ole õige arvamus. Et metsa raiutakse ikkagi seal, kus see metsale antud hetkel kõige vajalikum on ja kus see meile, meie tehnikaga ligipääsmiseks kõige sobilikum on. Nii-öelda leides kompromisse selle metsa vajaduste ja meie võimaluste vahel. Et see, mis paistab tee ääres silma, see lageraie lank, jääb selline pilt, et kõik mets on maha lõigatud ja keegi sellega mitte midagi enam ei tee, et seal kasvab üks ainult üks võsa. Siis kui tegelikult sinna lähemale minna ja vaadata sinna heina sisse, seal on väikesed uued puukesed juba kasvama pandud. Nad võib-olla on veel välja niitmata ja välja otsimata, aga nad on seal olemas. Juba palju on erinevaid metsi. Iga mets on omamoodi erinev. Ei ole kahte ühesugust metsa. Nende kõigiga on vaja omamoodi käituda. Neil on oma soovid, oma vajadused.